Dafydd Iwan, dwi'n gadeirydd bwrdd ymddiriedolwyr Age Cymru Gwynedd a Môn. A dyn ni darparu gwasanaethau o bob math i bobl dros 100. Dyn ni cartrefi ar hyd a lled Gwynedd a Môn, ond yma yng Bontnewydd, dyn ni yn darparu bwyd i bobl sydd yn galw mewn, canolfan gofal dydd, a hefyd gwersi a dosbarthiadau mewn crefftwaith a darlunio. Ac wrth gwrs mae o'n lle i bobl ddod am gwmni, achos yn prif waith ni ydy nid yn unig roi cyngor i bobl hŷn, ond hefyd i ymladd yn erbyn unigrwydd sydd yn elin mawr i bobl wrth i ni heneiddio. Ers pan wedi symud yma rhyw flwyddyn yn ôl bellach, mi ydan ni fel mudiad wedi tyfu. Da ni'n fwy gyfaladwy, mae'r caffi yma yn newydd, mae pobl o'r newydd yn dod yma a da ni yn cynnal llawer o wasanaethau newydd. Yn y 12 mis, da ni wedi bod yn gweithredu o y cartra yn Bontnewydd. Da ni wedi cael effaith positif iawn ar nifer iawn o fywydau. Mae bobl yn dod yma achos nhw wedi colli cymar, mae bobl yn dod yma i wneud ffrindiau newydd, mae bobl yn dod yma gan nhw angen bach fwy o hyder. Ac mae'n wir dweud o'r adborth da ni wedi cael fod bobl yn gweld canlyniadau positif iawn yn eu bywydau.